La petite poule qui ne voulait plus de sa couche. Voilà une histoire Kamishibai qui aborde l'apprentissage de la propreté. La petite poule qui ne voulait plus de sa couche. Texte de Suzanne Bertel, illustration de Gaby Bertel. Collection La Tire-les-Rameaux. Aujourd'hui, il pleut très fort. Alors, les trois petites poules, Coco la rousse, Loulou la blanche et Chacha la noire, ne jouent pas dans le jardin. Mais Nounou a toujours des idées merveilleuses. Après la sieste, les poulettes découvrent sur le tapis une jolie boîte rose et bleue pleine de photos. « Regarde, Nounou !» s'écrie brusquement Coco. « C'est moi quand j'étais petite !»« C'est trop drôle !» caquettent en riant Loulou et Chacha. « Tu avais une couche !»« Oh le bébé, oh le bébé !»« Ce n'est pas gentil de se moquer !» gronde doucement Nounou. « Vous aussi, vous aviez des couches. Avant de les retirer, tous les bébés doivent apprendre à faire pipi et caca dans le pot. Allez, asseyez-vous, je vais vous raconter une petite histoire. Il était une fois une petite Coco qui se promenait tranquillement dans le jardin de Nounou, quand, tout à coup, elle entendit une voix. « Oh, j'en ai un peu assez de devoir suivre ce grand bébé partout. Il faudrait maintenant qu'il se sépare de moi. » Coco, effrayée, regarda autour d'elle. « Mais qui parle ?»« Ohé, c'est moi, je suis cachée dans le noir. »« C'est vous, monsieur le hibou? Que me racontez-vous ?»« Non, bébé Coco, ce n'est pas moi. Tu peux constater que je ne suis pas dans le noir, mais bien installée sur ma branche préférée pour faire la sieste. » Coco poursuivit son chemin très intriguée. « Il faudrait vraiment que ce bébé s'aperçoive que je sens très mauvais. » Encore cette voix, Coco s'arrêta et regarda autour d'elle. « C'est vous, monsieur le putois? C'est vous qui me parlez? »« Ce n'est pas moi, petite Coco. Je viens de prendre une douche et je sens bon, moi. » Coco, de plus en plus perplexe, s'écria. « Je voudrais bien savoir qui me fait une blague. » La petite voix se fit de nouveau entendre. « Ce n'est pas une blague. Tu ne t'es pas encore aperçu que je suis très embarrassante, que je suis lourde et que je te gêne pour jouer? » « Ah, c'était vous, Madame la Mouche. Mais pourquoi me suivez-vous depuis un moment? Pourquoi me dites-vous des choses désagréables? » « Ce n'est pas moi qui te parle, Coco, mais j'adore ta délicieuse odeur de caca. » Coco s'enfuit en courant, très contrariée par les paroles de cette vilaine mouche. Mais la petite voix continua. « Mais bien sûr que tu sens le caca. Voilà 1 heure que j'essaie de te faire comprendre qu'il est temps de me jeter. » Coco s'arrêta, épouvantée. « C'est toi, ma couche? Tu me parles? »« Oui, oui, mais quand vas-tu enfin cesser de m'arroser avec ton pipi et de me parfumer avec ton caca? Burk !» Coco se sentit brusquement un peu honteuse. Il est vrai que, quelquefois, elle trouvait la couche bien pratique, surtout quand elle était en train de jouer. Elle se précipita auprès de Nounou, qui la surveillait, assise sur le banc du jardin. « Nounou, Nounou, ma couche me dit que je sens très mauvais. Vite, Nounou, il faut me laver. Je ne veux pas sentir le caca. Et puis, elle me gêne cette couche, toute lourde de pipi. » « Allez, ma poulette, dans la salle de bain. On va nettoyer tout ça et changer la couche. »« Pas question, Nounou, je ne veux plus que ma couche me parle.
Je veux être une petite poule propre et qui sent bon. Je veux apprendre à me servir du pot. Je sais comment ça marche. Quand je commence à danser et à me tortiller, eh bien je dois faire pipi. Quand je commence à sentir le popo dans mon ventre, je sais qu'il doit sortir. Et voilà, mes cocottes, comment notre bébé Coco a abandonné sa couche, car elle s'est sentie prête. Et après, tout comme vous, elle l'a remplacée par une jolie culotte blanche à petit cœur ou à petite fleur. Voilà les petits loulous. Dès que vous vous sentez prêts, allez hop, à la poubelle la couche. Et on s'assoit sur le petit pot ou sur le pot des grands, comme on veut.